Kalian pasti familiar dengan Burundi ini. Burundi yang banyak diumpai dan memiliki habitat sangat beragam, mulai dari hutan, hingga taman kota dan pekarangan rumah. Inilah burung kutilan, Burundi yang tidak banyak diburu untuk dijadikan peliharaan, itulah mendapa populasi Burundi ini masih sangat melimpah di sekitar kita. Burundi ini kurang diminati terutama pada kalangan kicau mania. Alasannya harga mahal Burundi kicau bisa turun jika kemasukan suara Burundi ini.